I ta empoderá e siudadano ku mira algu ku ta robes, nan por raportá esaki i ku tin e konfiansa tambe ku e raportahe aki lo yega na instansia gubernamental nesesario òf instansia konserní. E proseso ta mas fásil, bo lo mester kuminsá, sea bo ta subi e website fixi.aw òf kualke di App Store nan, i bo ta download e aplikashon Fixi. I e proseso ta: e promé stap, bo ta opservá e situashon; e di dos stap, bo ta saka un portrèt, tag e location i raportá e situashon. I e di tres stap ta ku e raportahe aki ta ser risibí pa instansia Bureau City Inspector i esaki lo repartí esaki na otro instansia di naturalesa konserní. I e di kuater stap ta, un bes ku e raportahe wòrdu atendí i wòrdu kompletá, bo lo risibí un notifikashon i oriná ku ta garantisá ku loke bo a raportá a wòrdu atendí kuné i tambe el a wòrdu kumplí. I asina aki nan bo ta mantené tambe e instansianan aki accountable pa nan akshon, mirando ku un bes bo raportá, bo mantené kontrol tambe di zorg pa konstantemente mira si loke bo a raportá a wòrdu atendí kuné. Loke bo por kualke tipo di opservashon ku bo por raportá, nos a traha un lista di algun di nan pa asina ku e komunidat ta konsiente kiko ta loke abo komo siudadano por raportá. Dump ilegal òf un kantidat di sushi tirá riba tereno públiko, hende ku ta deshasí di sushi di un forma ilegalmente, ta deshasí di awa pretu riba tereno públiko òf den dam, e por ta tambe awa di laundry, den dam òf riba tereno públiko, hende ta deshasí di kímiko riba tereno públiko, ta sospechá individual òf kompania ta deshasí di kímiko peligroso òf venenoso riba tereno públiko òf riba tereno privá sin tin permiso, wacharaka di outo riba tereno públiko, grupo di kachó ku ta frekuentá i ta kousa molèster den bario òf den área públiko, kas òf kompania ku tin holó stinki òf fuerte di kímiko òf biológiko, bestia morto riba òf banda di kaminda. Fixi lo trese BCI mas serka di pueblo. Lo krea un ambiente di kolaborashon entre komunidat i aparato públiko i instansianan konserní i lo promové un sentido di responsabilidat kompartí pa protehá nos medio ambiente, nos naturalesa. Nos lo sigui pone atenshon tambe riba efisiensia i kalidat di servisio di parti di gobièrnu, rapòrt ku ta ser trahá a base di data ku ta kolektá a traves di Fixi, lo wòrdu kompartí den kuadro di transparensia ku e komunidat di Aruba tambe.